Николаевич Аконечников мен төрәбит өйдум туохтан саҕаланар. Онньуон үктэммит олооччу тэрбэстээх, оҕонньордоо хамаахсин сиэн оҕолоро буолан, отун маһын ааҕан улааппыт, улуу сыыларым хонууларыттан, эбэлэрим түөр түгүрүк сыл түһүмэҕэр араастаан кэрэтиэн көстөр. Абалаңнаах айылҕаларыттан тохсунньуй туманнаах күннэригэр, тоҥсоҕой көтөр, тоҥ маһыт тоҥсуйан тобугуратарыттан, сандал стаа салаллан кэлиитэ, эбэлэрбин эргиччи этэр кэҕэтиттэн, өрөөбөккө бүөтөр өтөнүттэн. Күн үөһэ ойуоҕуттан күөрэгэй чыычаахтара көс салгыңҥа көтөн дьирибинэһэн, көмүс чуораан торҕооннорун көхтөөхтүк түһэрэллэриттэн. Улуу сыыыларым уолбаларын уутугар суугунаһа көтөн соҕурууттан кэлбит солотуулаах, куорсуннаах сонун көтөрдөр мусталлар. Сааһы таймах санаатын көтөҕүллэриттэн саймаархай салгыннаах самаан сайынна, алаастарым ачыкыах отторун аһаана бараммыт атыыр оҕус арҕаа сайылыкка аyaатаан ланкыныыларыттан көмүс өйүүнэн көөчүктээбит күһүн тиийэн кэлиитигэр улахан эбэм оттонор көхонуутугар кэбиһиилээх оттор кичигирээн туралларыттан.